mukaon, magtrabaho, o maglalag. Kung tungod kay na boring man ko, wala mo kayo nahimon, so nanguha ko og rambutan. Sige, banat yun og panguhit. Alam mo kataon. Sige, sige. Oo, tara, nakakuha rin ang bata. Kalaway sa bata. May kamot yun. Aram na nakawan ng rambutan. Oops, success. Ay, pagkanindot lang yun. Kay libre rani. Narayot sa tagkaran. Pili na kinahanglan pang palitan. Kay mahal di kaning palitan niya sa syudad. Oops, narin yun. Fresh na fresh from the farm. Yay! Have a nice day.